العظيم، استغفر الله العظيم، استغفر الله العظيم. الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه، على ما نوى به شيخنا. الفاتحة. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين غير المغضوب ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم، عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين، وقال رضي الله عنه. Sifat salbiyah yang nomor 3, مخالفته للحوادث. Tiada serupa Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan segala yang baharu. Apapun yang namanya baharu, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala kada sama dengan yang baharu itu. Baik zat Allah Ta'ala, baik sifat Allah Ta'ala, ataupun perbuatan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Zat sidin kada serupa, sifat sidin kada serupa, gawian sidin kada serupa. Kita telah meyakini bahwa apapun yang kita pandang, apapun yang kita dangar, suara maksudnya, apapun yang kita rasa, apapun yang kita sentuh, dan apapun yang kita cium dari bau-bauan, maka Allah Ta'ala itu tiada serupa dengan apapun yang kita lihat lawan mata, bentuk suara yang kaya apapun yang kita dangar dengan telinga, Allah kada kaya itu. Kasat, licin, kasar, mulus, itu yang kita sentuh, Allah kada kaya itu. Pahit, manis, masin, masam, dan lain-lainnya. Dari apa yang kita rasa, Allah kada kaya itu. Dan nang kita cium dari bau-bauan, harum, kapak, dan lain-lainnya. Allah Ta'ala kada kaya itu. Maka yang nyata dan yang jelas di hati kita, apapun yang dijulung urang lawan kita dan ditanyaakan urang, kaya inilah Tuhan, ujar kita lain. Kaya inilah Tuhan, ujar kita lain. Seperti inilah Tuhan, ujar kita kada. Apabila masih babentuk, baukur, bawarna-warni, tinggi dan randah, maka semua itu lain Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini sudah paham kita sabarataan dari beberapa kali pelajaran sifat mukhalafatuhu ta'ala lil hawadits. Hasilnya adalah bahwasanya kalau apa yang dipandang, yang dilihat, yang dirasa, yang didangar, yang diraba, yang dicium itu lain Allah Ta'ala, kaya apa gerang Allah Ta'ala tu sebenarnya? Kaya apa gerang Allah Ta'ala itu sebenar-benarnya, kaya apa? Maka ini yang harus kita sempurnaakan dengan jawaban kadada nang tahu kaya apa Allah kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau kita melihat lawan meja, ujar kita lain kaya ini Allah Ta'ala. Melihat lampu, lain jar kita kaya ini Allah Ta'ala. Lalu urang betakun, kaya apa gerang Allah Ta'alanya tu nah? Kaya apa? Kalau ai ada bebandingannya, kalau ai ada perumpamaannya, jawabannya kadada nang tahu kaya apa Allah kacuali Allah. Barang siapa bepadah tahu, berarti bungul. Ujar inya, Allah Ta'ala kaya ini, berarti bungul ta. Allah Ta'ala kaya ini dipadahkannya, baik bentuknya atau ini itunya, tu bungul ta. Nang paham dengan mukhalafah, inya menjawab, kadada nang tahunya kaya apa Allah Ta'ala kacuali siapa? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Habis dah kisah tu. Kaya apa jar Allah Ta'ala tuh? Jar kita, unda bungul, unda kada tahu nang kaya apa Allah Ta'ala tuh, kecuali nang tahunya itu hanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di ataskah sidin? Kada. Di bawahlah sidin? Di kanan kada, di kiri kada, di muka napa kada jua, di belakang pang, di dalam pang, di luar pang. Nah, nang sebujur-bujurnya ja nah, di mana sidin? Di atas lah? Kada. Di bawah lah? Di kanan kah? Di kiri lah? Hah? Iyalah. Di dalam lah? Di luar lah? Kada. Amun di atas kada, di bawah kada, di kanan kada, di kiri kada, di muka kada, di belakang kada, di dalam kada, di luar kada, kayapa itu? Nah, kada tahu. Mun masih di atas sama lawan nang baharu. Mun di bawah sama lawan nang baharu. Mun ada di kanan, di kiri, di muka, di belakang, di dalam, di luar, sama ngarannya lawan nang baha. Allah kada batempat. Di atas kada, di bawah kada, di kanan kada, di kiri kada, di muka kada, di belakang kada, di dalam kada, di luar kada, tapi sidin ada. Paham nggak? Di mana jar sidin tu? Pokoknya di atas kada. Sampai kiamat jangan berubah. Bila ada nang boreh nih betakun, kaya apa ja, di mana urangnya nih nang di atas kada, di bawah kada, di mana gerang nang sebujurnya nah jar. Kita beduaan nah bapandar ka pinggir nah jar. Kalau situ supan mamadahakan nih rahasia nang ini, anu beduduaan pang kita, ujar nang betauhid, pokoknya di atas kada, di bawah napa kada, di kanan kada, di kiri kada, di belakang kada, di luar kada, pokoknya kadada tu pang. Betempat, mbah pang, tapi ada. Paham nggak dulu tak? Sidin itu ada. Cuma kadada nang tahunya kaya apa sidin kacuali siapa? Sidin jua. Nah, maka setelah kita mengakui dengan jujur dan itu yang benar, kadada nang tahunya lawan sidin kecuali sidin jua. Kita urang beriman, kita urang Islam, satu. Kena di akhirat malihat lawan Allah. Walaupun sidin itu mukhalafatuhu ta'ala lil, kita yang melihat bertempat, Allah yang dilihat tidak bertempat. Dan melihat Allah ini paling lezat nikmat di dalam surga. Kalah apal, kalah makanan. Nasi goreng ada jua kena di surga, cuma kada kaya di dunia. Mie goreng ada dalam surga, cuma kada kaya di dunia. Makanan yang dihidangkan di dalam surga beribu-ribu rasa yang nyaman-nyaman. Satu makanan, ribuan rasa nang nyaman. Ada kita di dunia, uyah tu sabigi rasa banar ai. Rakai muha. Uyah. Ada bisi gula, gula tu sabigi rasa ai napa? Manis. Paling cacampur ada uyah, ada gula, ada asam kamal. Apa rasanya ya? Camuh. Ya. Tiga aja jua rasa. Asam kamal. Asam kamal tu rasanya apa? Masam. Uyah, gula, buati banyu. Banyu tu rasanya napa? Ambar. Ampat palingan. Kunyungakan sapat karing. Berapa dah rasa tuh? Lima. Gisang di kepala sepatu anu perawit. Anam rasanya. Anam rasa ni bisa hilang, urangnya garing. Urangnya garing. Jelas. Ini 1000 napa-napa kah menunya. Maka rasanya nitu pulang nyaman banar. Kada suah ada rasa itu pernah dirasa surga nih. Beol kada suah, tapi sihat. Mun di dunia, 7 hari kada beol, insya Allah bah ka rumah sakit. 7 hari 7 malam kada suah bakamih. Apa ngarannya? Kada kawa bakamih tadi pang. Di surga tu samanyaan diganti dengan paluh. Keluar paluh, baunya lebih harum dari segala minyak harum. Surga. Lagu-lagu di dalam surga, angin bertiup mengenai pohon, daun bergerak terdengar suara. Lagunya pulang menghanyutakan. Asyik banar. Duduk di bawah puhun surga. Misalnya duduk di bawah puhun pisang talas. Tapi kada sama pang lawan nang di dunia sini. Iyalah. Handak menjumput nih lawan pisang talas nih kada perlu memakai tangga. Pisangnya nang beturun. Baik pian barabah, baduduk atau badiri, pokoknya baturun, nyut. Jadi jar pian, mutik, lagu didangar, makan pisang. Cuba satumat kesurgaan. Asal masuk 1000, nang bulik paling seikung. Tu gin ada nang tatinggal, jadi babulik nih, nak maambili. Segala macam bentuk bangunan di surga itu semua bagus-bagus. Gantungan bajunya ja kalah dunia seberataan, amas, permata, intan, dan segala macam. Dunia dan isinya lawan gantungan bajunya ja hanyar. Pian nang ada nang ini umur 33 tahun berataan. Sama, nang tuha 33, nang anum 33. Umur meninggal misalnya 250 tahun. Misal, masuk surga 33 tahun. Han lah. Muha, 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 muha berataan nih. Lebih bungas daripada bidadari. Nya masuk surga. Mun di dunia, muha, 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 muha berataan nih. Jangan urang, sorang bacaramin aja jarang. Jarang melihat muha sorang jua. Kanapa? Ya kada katuju. Udah hirang lutung. Mata birut. Hidung kaya kokolak. Jangan urang sorang aja melihat muha sorang asa kada pede jar nang kawan. Tapi di surga kena lebih bungas dari bidadari. Paham kah? Paham kah dulu ta? Bidadari nang itu pulang munnya seandainya turun nih ke muka bumi ni nah, laki-lakian berataan matian. Sasak dada merindukan bidadari. Inya misal turun, muhanya ja hanyar senyum inya, mbah tu hilang, matian lakian. Tu bidadari, pian bungas lagi pada nitu. Namun semuanya, makanan, parabot rumah, muha pian nang bungas, lezatnya kalah dengan memandang kepada zatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyaman banar. Inilah yang membungaskan segalanya. Bujur jua pang lah. Pian bailang ka rumah gubernur, bangunan rumah sidin bagus, nang dijulungi urang prasmanan. Duduk kursinya, bila duduk kada ingat bediri, saking nyamannya. Tapi mun gubernurnya kada keluar, manakala gubernur keluar, kita bedapat nang makanan tadi kadada lagi babnya. Kursi tadi kadada lagi babnya, karena menuju dan handak bedapat lawan gubernur. Surga dan isinya, bangunan dan segala keindahannya, bahkan diri kita sendiri, semua memang lezat-lezat. Tapi yang paling lezat melihat zat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orang yang melihat zat Allah itu nang masya Allah. Kadada lagi sudah nikmat paling nyaman. Nah, melihatnya ini pulang ada nang sabulan sakali hanyar balilihatan. Ada nang 2 bulan sakali. Ada nang 3 bulan, ada nang saumur hidup di surga tuh sakali aja. Ada nang mingguan, ada nang harian, ada nang salawasan. Ada nang kada melihat lalu. Masuk surga tapi kada melihat. Semua tergantung seberapa banyak kita melihat Allah di dalam dunia. Seberapa banyak kita memandang Allah di dalam ini dunia. Nah, lalu kaya apa maka Allah tadi mukhalafatuhu ta'ala, kaya apa diitihi, kaya apa dilihati? Maka bila kada melihat Allah di dalam dunia, kada kawa melihat Allah di negeri akhirat. Apabila melihat Allah seminggu sekali di dunia, melihat Allah kena seminggu sekali jua di mana? Tergantung berapa inya banyak melihat Allah, seitulah inya kena waktu melihat Allah di akhirat. Nah, lalu caranya, Allah Ta'ala tadi yang sangat mukhalafah bahasanya, kadada sasamaannya lawan nang baharu, kada kawa dilihat, kada kawa dirasa, kada kawa diketahui. Allah Maha Tahu. Diulahakan oleh Allah Ta'ala kisah dirinya. Kisah inya. Maka Tuhan baolah kisah dirinya dengan selengkapnya, dengan diulahakan Tuhan makhluknya. Bagamatan lah, ni babinian pang mamaham bagamat ai. Babinian ni dahanu nganga, nganga, model paham tu, asa inya kada paham jua. Ada nang bagana mintu nah. Guring. Allah maolah makhluk, maolah sasuatu. Maka nang diulah ini di situ, di situ nampak banar kisah Allah Ta'ala. Lah, dipaham ni lah. Allah Ta'ala ada bisi kisah. Kisahnya itu nampak di dalam alam semesta. Contoh dulu nih, sekedar contoh aja. Pian ini handak dikatahui uleh urang Halabiu, sedangkan piannya urangnya di Banjar. Urangnya di Banjar. Kada kawa jua ka Halabiu. Lalu ada urang marakam lawan pian. Tabuat ai dalam rakaman nih. Anu, bagaya-gaya di rakaman situ. Batatawaan, bapapanderan. Dah. Dibawa rakaman tadi ka Halabiu. Piannya kada umpat. Dah, dah, dah. Sampai di Halabiu, nang di Halabiu batakun, "Aku ni asa handak malilihat lawan nang di Banjar nitu nah kaganangan." Jadi jar nang saikung nini, "Ada ini nah rakamannya." Setel ai di HP. Mencungul pian di Halabiu. Di dalam TV, TV HP nih. Satu, nang perlu pian yakini. Waktu urang menyetel di dalam apa, HP tadi, pian babuat lah dalam situ? Kada lah. Mun babuat, kada muat, ya lah, hancur, ya lah. Disetel, ya lah, gambar tadi. Nang di dalam video nang itu pian kah lain? Hah? Iya, iyalah. Entah. Sarudung habang, babaju muslimah, mengikuti tasbih. Iya ai. Jadi jar nang di Halabiu nang membawakan rekaman ni betakun jua, "Ni iyalah?" "Iya," jar sidin. "Iya." "Iya." Cuma nang bagarak, badiam, kena mangumurihingi tu pian kalo. Bujur kada? Babuatlah pian di situ. Di mana pian? Banjar. Tapi di Banjar kisahnya ada di Halabiu. Di mana tuh? Di video. Baikungan pian. Ini contoh aja. Bukan begini contoh Allah dengan kita, maksudnya sekadar contoh. Artinya, alam semesta ini nang kaya TV. TV. TV kaya apa TV? Maka di alam semesta ini nampak banar. Nang manggarakakan siapa? Nang mandiamakan pang? Nang mandudukakan pang? Nang marabahakan pang? Nah. Malihat burung katipik-katipik, maluncat-luncat burung. Nang maluluncatakan tu siapa? Dahanu. Nah, bahasa napa tu ya? Dahanu. Bahasa napa nih tu? Pokoknya dahanu tadi. Bahanu. Kita asyik dengan burungnya. Asyik lawan burung. Ada nang seikung asyik lawan nang manggarakakan burung. Nang asyik dengan burung di akhirat kada malihat lawan Allah. Nang asyik dengan nang manggarakakan burung, itulah urang nang kena malihat lawan Allah. Paham? Nampak kada di dalam bagarak ada yang manggarakakan. Bukan Allah bebelukup di burung nitu, kada. Bukan Allah besembunyi di dalam burung tu, kada. Cuma nampak banar, nyata banar Allah Ta'ala itu nampak kisahnya, sidin nang manggarakakan, sidin nang mandiamakan, nampak banar. Maka alam semesta ini satu bagarak, dua badiam, ya kan? Tiga secara menyeluruh baubah-ubah. Bawang jar, lombok tu asalnya nang anum napa? Imbah tuha, imbahnya jabuk, ubah-ubah kada? Di dalam situ nampak banar Allah Ta'ala. Lalu si bungul batakun, mananya jar, mambarah lawan lombok, mana Allah Ta'alanya jar? Itu bungul tak? HP dibalah dua. Kalau pina acil tadi kaluar, TV dipacah kacanya. Kalau pina si artis tadi napa? Kaluar. Pintar kah? Dua kali tambuk. Nah, kada usah dipecah kaca, memang urangnya kadada. Tapi nampak. Hah? Urangnya kada di situ, tapi nampak kok. Paham kada dulu? Nah, jadi bebinian-bebinian ni rancak biasanya nang besesapu di rumah siapa? Bujuran. Nang besesapu di rumah siapa? Sasapu. Hakunnya pian disasapuakan. Besesapu pian. Melihat kada garak. Siapa nang pian itihi, itu aja. Dan itu di hati andaknya. Kada nang mintu tuh asik besesapu nah. Allah Ta'ala. Allah Ta'ala. Allah Ta'ala. Kada, di sini ja. Masuk jamban batis mun ada. Mun kadada pang. Batis nah ada ai. Melihat kada nah? Nah. Masuk ka dalam WC, disuruh hanyar babuka-buka. Agama kada? Oh. singsing lawan apa ngarannya nih? Nah, daster. Nyingsing, menyingsing. Artinya jar agama menyingsing daster nih di dalam, jangan di luar. Ini menyingsing ya di muka WC. Menyingsing sudah. Menyingsing ya apa menyingsing? Menyingsing. Ya Allah. Jaka pang jua. Masukakan dulu awak. Dikunci kalo lawang apa nih? Tertak. Melihat kada bagarak. Melihati kunci kah? Betambah kah sekarang? Betambah melihat pulang nang mangkunci tadi. Tertak. Kada nang model tahan banar maarit di rumah tuh. Lawang WC kada bakunci. Tahan banar maarit. Nang bilanya bakamih tu batis ditinjakakan. Tahan banar maarit. 50 juta kah harga engsel tuh. Jadi sampai kada kawa nukar. Nukar pang sebuting. Tak. Ini kada kawa batis bata. Diandak di situ. Imun urang paham bilanya menunjul, ada bata, ada urangnya. Busiah nang menunjul nini jua darurat. Ayo, untung bebinian, pian asik betakai. Busiah nang masuk nini lalakian. Inya kada tahu muha. Mbah masuk mencari kunci langsung itu aja. Kada melihat ada urang nih. Jadi coba pang nukar ingsil. Paling larang berapa gram? Paling 50. Uma nyamannya, kada kawa nukar ingsil kayu lawan paku, catuk, ulah putaran. Apa ngalihnya ya Allah nukar paku payung? Paham? Munnya anu paku jumbatan sama sakali. Catuk, ulah kayu nang baratan itu nah. Ni kada bilanya anu benyanyi-nyanyi di WC. Ciri nih ada urangnya. Uyuhnya pang. Nah, di WC kawalah. Tepuk Allah. Tepuk Allah. Kada bulih di WC. Maaf lah. Allah. Tasbih pulang. Di sini ja. Di sini. Jangan tapi lawas di WC. Menyebabkan penyakit jantung sasak bahinak. Logika kada? Bungulnya kita tuh lah, bau harum di luar, belelawas di bau sini. Digugunakan pang lintuhut tuh, jangan utak. Mbah, bawa lintuhut bejalan keluar. Bila sudah tang hajat kabul, lakasi bebebasuh. Hatan mangubui malihat Tuhan. Ini di rumah aja. Berasihi hukum fikih. Bilanya kasat, barasih. Bila masih licin, balum. Itu aja, kada usah bakasyap-kasyapan. Atau pian membawa caramin, kada usah. Urang was-was nih, Bawa caramin ke WC. Nah, setumat melihati. Imbah membasuh tadi nah. Anu, berasih kada jinya? Jangan, dijapai aja. Bilanya kasat, berasih, datang was-was, balum sudah tuh. Balum jar, sudah. Balum ja was-was, sudah bungulai. Jadi wani madakan sudah kasat. Bebungulan pian nang ngaran sudah kasat nih, hakun aja mancium pulang. Ya Allah, jadi ujar tangan nih, kada percayakah nyawa lawan unda? Unda ni wakil dari segala wakil. Hakun aja tangan kiri nang bakajal ka situ. Tangan kiri ni mamadahakan lawan hati, hati kasat sudah. Berarti napa? Hidung umpat jua. Kada usah. Lalu bilanya seandainya mencium, bebau jua, itu yang diberasihi hanya tangan, bukan kemaluan belakang. Lawas pulang pada mayayakin, bebungulannya. Cukup aja tangan ni nang jadi wakil, nah, bila kasat bara keluar pian. Apa nang bedahulu? Batis kanan. Hah? Masuk masigit, keluar masigit, masuk masigit batis kanan, melapas sandal, ya lah, mbah kaya apa? Lapas lu sandal, jajak, hanyar lapas napa? Kanan, hanyar luncatakan. Hanya mamacul kiri, mamasukakan, keluar, keluar masigit, batis apa? Memuruk sandal, nah, berarti jajak lu sandalnya. Nang kanan suhung, hanyar kiri pulang. Jelas? Paham kada? Nah, lalu membasuh baras, mengacak lawan melihat pulang. Pian di rumah tu berapa lawas maitihi Tuhan, saitu tu kena di akhirat melihati Tuhan. Amun pian maitihi diri pian aja, oh, hatan bemasak, mengacak lawan baras, turun banyu, kacak pulang. Sampai bebaya hilang apanya jurang. Napa tuh? Warna apa? Karuh baras nih. Sekalinya dasar pangaruhan barasnya. Kacak, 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 buang ai. Berasih sudah. Pian melihat dan memandang, pian haja kada taitihi Allah. Bemasak, masukakan di dalam napa bahari itu? Panci. Di apa ngarannya? Dimasak ai teh. Bila handak lambik, kurang labih dua jariji, labihi dikit. Bila karau, ya sajajari lah banyunya. Bila nang handak kada sing ubahan, jangan bebanyu. Kalatuyan barasnya nitu. Jadi ulati ai. Sudah, ya Allah. Napa jurang bahari tu? Masak ai leh. Dibuat pulang ke mana urang bahari tu? Ka sabalukan. Ya. Di apa ngarannya? Nah, sudah ai mahadang ai lagi. Bila pina pengoler, sapat mantah buat sidin di aron tadi, lilima ikung, Ubahnya jadi masak. Urang pengoler. Lalu masak nasi menyurungi laki. Maambil napa tuh? Wancuh, membuat kenas. Nayangnya. Jadi laki makan nih. Uma nyamannya ai, jar nang laki. Siapa gerang nang bamasak? Oh, jar. Nang laki ni bungulnya, jar nang laki. Tahu ai unda pada nyawa. Unda ni kadada maksud mamuji nyawa. Nyamannya ai nasinya, jar nang laki. Iya tu, ulun ni sakulah bahari cara bamasak nasi, ujar nang laki. Asa kada suah pang aku mandangar urang bamasak nasi. Kada, jar nang bini. Mulai sabaharian urang tu bamasak nasi. Mun sudah jadi nasi, jar laki, nangapa nang dimasak lagi? Beh, pian ni, jar, mahalabiu. Jar nang laki, aku datunya halabiu. Artinya apa? Inya mandang dirinya, lalu handak batimbul ai, lalu handak bapadah ai. Amun mamandang Allah, ranai. Sampai laki baucap, nyamannya ja nang laki. Alhamdulillah. Wah, ikam ni rasanya aku kada suah nah makan nang kaini nah. Makan nang kaini nah kada suah di mana-mana selain nang ini nah rasanya. Nyaman banar. Di lain tu kadada nang nyamannya, bayar. Ini ja nang penyamannya nah. Jadi jar nang bini, alhamdulillah. Nah, nyaman kada urang batauhid. Takana nang kada batauhid. Masakan tu kada sing nyamanan. Rasanya kada barasa. Laki ditakuninya, yang, jar, nyaman lah, jar. Kada bapadah kada nyaman, rangutinya. Bapadah nyaman, muha sorang nang rakai. Jadi jar nang laki, hadang dulu lah, jar. Mencari rasa dulu nah, jar. Kadada lalu nyamannya. Gangan kicap, dasar kicap dibuatnya. Dua butul. Iwaknya haruan batatak-tatak. Pasan kuitan, ikam kena masakakan kicap laki ikam. Laki ikam katuju lawan masakan kicap, dasar kicap dua butul. Ditatak-tataknya haruan, buatnya dalam panci. Ya Allah, laki tu gin waktu malihat gangan kupi kah, gangan kicap kah. Kicap masin sapanci apa rasanya? Ya rakai tadi muha. Nah, mudah-mudahan pian. Mudahan pian. Cuba pang di rumah tu nah sakali barang seumur hidup. Ya. Wahini masak nasi di mana? Mick Jagger. Laki makan. Cuba pang diapa? Dibuatakan. Handak di hadapan laki. Suapi kayang tu. Wah, guru nih. Iya, iya, kaya itu jangan dasar kada hakun. Tapi laki tu luka kada. Kalau pang imbah menyuapi laki tu lah mariap dingin. Kada. Nang bini pulang nang yang suapi kayang. Tangan dua acan itu. Basuh. Kada usah disuapi. Nah, duduk. Dimakani. Nang mencariakan barasnya laki, nang memasakakannya bini. Nah, bini kada kawa mencari baras, nang laki nang mencari baras. Laki kada kawa bemasak, jadi kakurangan laki bemasak ditutupi bini. Kakurangan bini kada kawa mencari baras, ditutupi laki. Laki menutupi bini, bini menutupi laki, batianan nang bini. Ambah, iyalah. Jadi, yang penting nang bini kada kawa mencari baras, laki mencari, dapat baras. Jar nang laki unda kada kawa bemasak. Nang bini bemasak, jadi kada nasi. Nah. Ya. Sudah ai. Ih, makanakan. Kada kawa manukar iwak nang bini, laki nang mencariakan duitnya nih. Tapi nang bemasak ja laki unda kada kawa, haur. Ulun ja nang bini. Nang ngaran menyanga iwak. Ngaran gin, nah, kena sangaakan iwak nang kaya urang Halabiu tadi. Iwak saluang tataknya sambilan. Nya disanga. Saluang jaka pada nang ditatak sambilan kok kurang labih saluang. Paham? Nah, sebanyak kita melihat Allah di situ, seitulah kita nanti melihat Allah di akhirat. Mudahan dalam rumah tangga pian, laki, bini, anak, semua melihat Allah, memandang kepada Allah. Bila Allah yang dipandang, pujilah Allah. Bila memandang kepada diri, maka memuji diri adalah tersalah. Apalagi maagak-agakakan diri, menyombong-nyombongakan diri. Naik ke situ aja dulu, minta ampun, minta ridho. Mudahan kita melihat Allah di akhirat dengan mengamalkan sedikit demi sedikit melihat Allah di dalam dunia ini. Insya Allah sambungannya minggu yang akan datang pulang menyempurnakan kisah ini. Tunggu aja, insya Allah. Amin ya Allah.